Bedanya kalau si keduk namanya mahmilin mudallalin, yang panggul onta. Kalau apa tadi tanduk, yang panggul orang. Tapi di sini nggak pernah saya lihat ya, karena kita bukan di daerah pasir sih. Padang pasir ada yang pernah di sini orang pakai tanduk, orang panggul. Kira-kira orang ngapain tuh begitu tuh? Orang kawinan. Orang kawinan. Iya, tapi di Jakarta, bukan di Jakarta itu. Di mana perkawinan di, ya di satu daerah lah. Itu pengantinnya di tanduk tuh. Iya. Sunatan juga ada. Sunatan. Oh, sunatan ada juga. Sisingaan. Hah? Sisingaan di Subang. Subang. Di Subang. Sunatan. Itunya yang dipanggul pengantin sunat. Iya. Pengantin sunat mainnya kecil. Kalau pengantin gumuknya kayak Pak RW umpamanya. Berat banget manggulnya. Iya. Makanya di sini masih tetap mempertimbangkan hati orang. Kalau yang takut banget, waduh jangan. Apalagi jantungan naik sekedup kayak gitu. Aturan setengah mati naik 3/4 mati. Gitu. Jadi mati. 3/4. Ya orang ngomongnya selalu setengah mati, udah kerja setengah mati juga. Ini enggak, 3/4 mati. Yahmilu rijalun fa in saqa alaihi rukubuhu aidon. Udah sampai sini tandain fala yajibu alaihi alhajju binafsi nanti. Ya Allah. Kalau ada yang mau bertanya, ada yang kurang paham, ini apaan sih ini ceritanya? Ada sekedup, ada tanduk. Paham kagak maksudnya? Gitu. Jadi kalau perlu saya jelaskan sedikit bahwa orang haji, orang umroh perlu istitoah. Apa tuh artinya istitoah? Mampu. Istitoah itu punya biaya untuk dibawa, punya bekal untuk ditinggal. Istrinya, anak-anaknya, pembantunya, apa yang ikut sama dia, mesti jangan sampai terganggu biayanya. Entah biaya sekolah, entah gaji pembantu. Jangan gara-gara dia haji. Bahkan tadi saya bilang, duit banyak, badan sakit, tidak istitoah. Duit banyak, badan sehat, kendaraannya kagak ada, enggak istitoah. Tiga-tiganya ada, duit ada, badan sehat kan ada. Di sana tidak aman, tidak istitoah. Bahkan kendaraannya ada, tapi sekedup. Lalu orang ini takut banget naik, juga tidak wajib. Itu termasuk dari golongan istitoah. Atau tanduk. Ayo, ada 4 orang panggul nih, kemana? Dari sini ke Mekah. Ya, ya mau haji mah kemana itu gareng? Ke Mekah. Ya tapi bukan dari sini, lewat laut kan. Misalnya dari daerah-daerah di mana bertetanggaan dengan Mekah, yang perginya tidak pakai apa? Ya, yang bisa jalan kaki gitu. Lalu orang ini kepengen haji, duit ada, badan sehat, cuman dia takut banget tuh naik sekedup, nggak wajib. Ini membicarakan tentang arti istitoah. Kenapa? Makanya perintah yang lain nggak ada syarat kecuali haji. Allah juga kan bilang begitu, ya. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Walillahi, karena Allah, 'alan nasi, wajib bagi manusia. Artinya wajib bagi manusia pergi haji karena Allah. Tapi manistata'a ilaihi sabila, syaratnya siapa-siapa yang mampu. Nah sekarang kita terjemahkan mampu, apaan sih mampu? Nah, ada duit, badan sehat, kendaraan ada sekedup dia berani naik, ada di tanduk dia juga berani naik, itu mampu namanya. Jadi ukuran mampu diukur dari finansial, keuangan, dari kesehatan, dari kendaraan, dari keamanan, dari keberanian. Gitu. Duit ada, badan sehat semuanya. Naik sekedupnya dia takut, ya jangan. Nah, itu asih. Ya nanti baru fala yajibu, tidak wajib alaihil hajju, ya nanti. Barangkali apa yang saya terangkan ini ada yang masih kurang paham, ya silahkan tanya. Ya. Kalau udah paham. Assalamualaikum Ustaz. Ya. Ini tadi yang diartikan orang pergi haji, saya mau tanya Ustaz, apabila dia mampu, dia belum pergi haji, jika dia meninggal, gimana hukumnya Ustaz? Nah, hukumnya benar-benar keluar dari Islam. Hadisnya man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baitillahil haram falam yahujja fala alaihi ayyamuta yahudiyan au nasraniyan. Man malaka, siapa orang yang memiliki zadan, bekal. Maksudnya bekal apa? Duit dan persiapan lain. Yuballighuhu, yang bisa menyampaikan dia ila baitil haram, ke Mekah. Dia artinya dia punya duit buat nyampaikan dia ke Mekah. Tapi falam yahuja, dia ogah haji. Dia udah mampu, dia ogah. Berumah cakep, mobil ada, duit banyak. Fala alaihi ayyamuta yahudiyan, tidak diragukan atas orang itu matinya nanti keluar dari Islam. Tetapi yang tahu itu Allah. Jangan, duit banyak, udah keluar dari Islam, udah jangan bayangin dah. Jangan. Oh, bukan begitu. Hukumnya di mata Allah, orang itu dianggap keluar dari Islam. Habis kemana? Bisa Yahudi, bisa Nasrani. Pokoknya keluar. Itu hukumnya Bapak. Nah, makanya kalau Bapak ada duit, ya paling kagak niat. Nggak boleh seorang, niat dong. Oh, saya udah niat. Apa niat kamu? Kapan aja saya punya duit saya haji. Nah, kapan ya kagak punya? Ya udah. Tapi kalau kagak punya niat, gue biar duit ada, nggak pengen rencana niat. Nah, ini termasuk orang yang keluar dari Islam. Matinya itu boleh Yahudi. Makanya buat kita semua, niatkan. Niatnya apa? Pokoknya saya kepengen banget haji. Kalau bisa minta, ya Allah saya kepengen haji, tapi duit kagak ada. Ya. Gimana kayak ya Allah sampein bisa? Bisa. Ya. Ustaz, tapi kalau misalkan alasan dia nih, biasanya belum panggilan gitu, padahal dia mampu gitu. Tanya yang panggil lu siapa kan? Iya. Ada lah begitu ya. Aku belum panggilan gitu. Padahal mampu kan. Memang banyak yang menjawab begitu. Alasannya begitu. Ya. Haji itu panggilan Allah. Ya. Sebetulnya haji bukan panggilan Allah, panggilan Nabi Allah Ibrahim. Sebab Nabi Ibrahim sama Nabi Ismail oleh Allah disuruh bikin Ka'bah, ya, bangun gitu. Ya. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Allah perintahkan. Udah jadi ya Allah. Oh, udah jadi. Ayo naik ke Jabal Abi Qudais. Ngapain? Manggil. Allah wa azin bin nasi bil hajj. Ayo panggil. Azin itu panggil, itu kan azan tukang manggil. Wa azin fin nasi bil hajj. Panggilin orang-orang biar pada pergi haji. Ibrahim berkata, ya Allah suara saya kecil, yang dengar paling nih. Oh, kamu cuma manggil, yang nyampein saya, kata Allah. Nah, makanya itulah orang yang ketika dipanggil ada yang menjawab labbaik Allahumma labbaik. Ada yang dipanggil kagak jawab. Ada yang dipanggil lagi ngorok dia kagak denger. Ya, makanya lu belum dipanggil. Orang Nabi udah manggil, lu aja budeg. Jadi istilah belum dipanggil salah. Sebab apa? Panggilannya udah, perintahnya dari Allah yang manggil Nabi Ibrahim di atas bukit Baik. Itu ayatnya. Kata Allah, wa'adzin fin nasi bil, ayo panggil orang buat haji. Naik Nabi Ibrahim. Innallaha farada alaikumul hajj fahujju. Hei manusia, Allah mewajibkan kepada kamu haji, ayo haji. Udah dipanggil udah. Makanya kalau ada orang beralasan belum dipanggil, yang manggil siapa? Iya, lu duit lu kagak bilang kagak dipanggil. Manggil udah, semua orang udah dipanggil. Udah, cuma istitoahnya barangkali. Ya, kalau kagak punya duit jangan bilang belum dipanggil. Udah. Jadi, iya. Definisi takut naik onta yang pakai rumah itu berarti sama dengan kalau orang takut naik pesawat gitu ya? Bisa jadi sama. Gitu ya. Ada orangnya. Ada orang yang takut naik pesawat emang. Ya. Malah umur anak saya nih mau saya ajak. Nah, insya Allah 30 Maret nih saya berangkat. Di antara anak saya bilang lagi, saya takut katanya naik pesawat. Ya, saya pikir takutnya apa? Ya, orang pesawat kan kayak di rumah, ya, ya kita bisa, ya, kita duduk. Nah, emang dijorokin dari pesawat? Kagak, duduk. Ya, ya, tapi itu dia perasaannya. Nah seperti dulu memang ada. Ini waktu saya ajak umroh, Denny sampai di pesawat kayak orang pingsan dia, palanya pusing betul, denger dengungan pesawat. Ya ada orang yang kayak gitu. Ada yang berani banget, duitnya kagak, kagak nyampe juga. Iya. Jadi kalau ada yang Pak RW bilang yang kagak mampu, takut naik pesawat termasuk. Ya ada lagi yang Dadah, udah diam berarti udah nggak ada nanya dan. Ayo kita baca Fatihah ya. Buat kita kalau ada jamaah kita yang lagi sakit seperti Saji ini ya. Alhamdulillah dulu saya dengar kabarnya dirawat di rumah sakit, sekarang udah sembuh tapi rawat jalan ya. Dan barangkali ada siapa lagi yang biar Allah angkat penyakitnya. Siapa yang lagi susah, sakit kantongnya kosong, biar Allah isi. Iya, ini yang paling penting rezeki, ya, yang paling banyak. Kemudian kalau kita punya urusan banyak, biar Allah selesaikan. Allah bimbing kita ke jalan yang diredhoinya. Allah jauhkan kita dari yang dimurkainya. Dan dijadikan kita hambanya yang penuh syukur kepada Allah, sabar atas musibah, dan menjadi hambanya yang muttaqin, yang bertakwa. Dan Allah matikan kita pasti itu. Cuma waktunya jangan cepet-cepet ya. Siapa yang paling cepet duluan? Jangan ya. Ya, terserahin kepada Allah. Yang penting satu, mati dalam ridhonya, mati husnul khotimah. Bitilkan dia Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Salatan takunu lana likulli usrin yusra, kulli hammin faraja, kulli da'in dawa, wa likulli saqamin shifaa, wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ilman ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ftah lana hikmatak wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah. Taqabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Baru sini nih, ini kosong. Al-Fatihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina fid din. Khususan muallif hadzal kitab Riyadul Badi'ah. Nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi. Fi darainil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekali lagi kita baca Fatihah buat jamaah yang udah nyumbang buat masjid Jami Baitul Izzi di Cianjur, agar Allah tambah rezekinya yang banyak, yang halal, dan Allah terima amal ibadahnya, ampuni dosa-dosanya. Dan kalau dikirimkan buat yang meninggal, semoga yang meninggal diluaskan kuburnya, diterangkan kuburnya, dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah, dan dijadikan Allah sebagai calon-calon penghuni surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayo sini nih kosong nih. Ayo. Ini. Ayo depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jamaah sekalian, saya perlu ingatkan bahwa kita sekarang di bulan Rajab. Udah tanggal 5 kali ini ya. Ya, syukur bagi yang ingat bahwa mau puasa Rajab silahkan. Oh, saya ingat sih, semoga puasa. Ya nggak apa-apa ya. Ya. Kemudian setelah Rajab Sya'ban. Jadi pengajian kita paling tinggal 5 kali kali ya, 5 kali. Paling banyak gitu, bisa-bisa 4. Ini juga mestinya ke Cianjur, tapi saya kasihan tinggal. Ya, jadi yang pergi ke sana orang lain, ya, Haji Budi, Haji Udin. Nah, pengajian ini saya ya kemarin kan libur Jumat kemarin ya. Iya. Karena kebetulan saya ikut ke Cianjur. Saya cuma dengar laporan bahwa sekarang udah ngeplur. Sebab kita kejar buat dipakai Ramadan. Ramadan itu supaya tarawih, jamaah yang udah nyumbang pahalanya udah berjalan dah udah. Ya. Ya. Kalau nggak percaya mati dah nanti. Pahalanya ya, bukan Nabi yang bilang sedekah jariah. Apa yang Bapak udah keluarkan, iya. Baik, sekedar itu aja. Ya. Sekarang bacaan kita apa nih? Ya? Ini mau jalan dulu. Ijalah, arijah. Yang mana wasyurutu? Wasartuhuma ayakuna wasartuhuma. Wasartuhuma ayakuna. Ini lagi belajar masalah apa nih? Oh, haji sama umroh. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Wasartuhuma, syarat keduanya. Yang dimaksud keduanya haji dan umroh. Ayyakuna, hendaklah. Apa nih? Banyak bener nih. Lengket apa? Nah. Ya. Ayyakuna syakhsu qadiran ala jami'il mu'nati. Syaratnya haji dan umroh itu bahwa seseorang mampu untuk membayar semua biayanya. Kita dari Indonesia tidak seperti orang yang dari Kuwait, orang yang dari Taif, orang yang dari Aden. Mereka cukup naik bus datang ke Mekah karena mereka tidak melewati lautan. Kalau kayak kita, apalagi nih kedengerannya biaya haji dia direncanakan akan naik, naiknya gila, ya. Iya. Habis menteri agamanya memang ya preman dijadi menteri agama, jadi kayak begini. Kan kesian orang muslim, ya. Haji direncanakan berapa? 69. Tapi belum diketuk palu belum, ya. 69. Tadinya berapa? 39. 35. Berapa persen tuh? 100. Nah, makanya dia nih lihat bahwa yang antri banyak, dipikir banyak duitnya pada naikin aja dah. Ya padahal kan bukan begitu. Umat Islam itu wajib haji. Makanya pada mau haji, ya, ini dianggap banyak duit katanya. Ya udah naikin aja. Di samping kita banyak duit, negara banyak utang, sama-sama banyak dah. Kita banyak duit dianggapnya kita. Oleh karenanya di sini bilang syarat untuk melakukan haji dan umroh itu ayyakuna syakhsu qadiran ala jami'i mu'ani allati yahtajuha linafsihi. Syarat untuk melakukan ibadah haji dan umroh, seseorang mampu, ya, untuk membiayai, ya, yang dibutuhkan untuk dirinya. Kemudian walladzi yatrukuha li'iyalih, dan biaya yang harus ditinggalkan untuk keluarganya, wa atba'ihi, dan pengikut yang ngikuti dia. Artinya gini, seseorang yang mau haji wajib hukumnya mampu untuk membayar ongkos naik hajinya, ya, dan mampu meninggalkan biaya untuk kepentingan rumah tangganya. Misalnya dia mau pergi sendiri, maka dia harus meninggalkan untuk istrinya, untuk anak-anaknya yang lagi pada sekolah, untuk pembantunya, supaya dia pergi haji tidak mengganggu kehidupan keluarganya. Oleh karenanya dalam hukum haji pada dasarnya kita tidak disuruh kerja keras nyari duit buat haji, nggak perlu. Kalau nggak mampu udah. Sebab nabung-nabung haji nggak perlu. Kalau memang udah waktunya haji, Allah yang berangkatkan ke sana. Apa orang bayarin? Apa kebun kita orang bujukin? Iya kan? Namanya udah mampu haji. Atau apalah mobil lah tembus. Ini namanya mampu melaksanakan ibadah haji. Jangan usaha keras untuk itu, jangan. Kalau mau berumah boleh usaha keras, nabung rumah, beli mobil. Buat haji enggak. Sebab apa? Itu Allah yang akan menentukan. Ini harus mampu berangkat. Ini kagak mampu, kagak duitnya bisa berangkat. Misalnya apa? Lewat tenaga kerja dia dibutuhkan. Kemudian pergi ke sana, ada orang kaya membayarin. Ada cerita orang miskin bener, rumah aja kagak ada, tidurnya di langgar. Di langgar apa? Di musola, ya. Deket kuburan langgarnya, ya. Dia apa kerjaannya? Ngajin orang mati, ya. Makanya kalau nggak ada yang mati kesel bener dia. Iya, ngajin orang mati. Kemudian orang kaya dari mana-mana banyak kan nguburin di pekuburan kaum muslimin. Iya. Dia nih kalau ada orang kaya datang disuruh ngaji. Itu orang kaya anggap ini orang soleh bener, tidurnya aja di musola. Ntar di musola, nggak punya rumah. Hanya dipikir bahwa dia ini orang soleh. Ditawarin haji, mau berangkat haji. Coba tuh, ngontrak aja dia gak kuat, tidurnya musola. Rupanya dengan cara begitu Allah akan memberangkatkan dia. Jadi itulah yang merupakan kewajiban. Kita tidak usah, apalagi si kebon segitu-gitunya. Ya. Ini banyak jual buat haji. Nanti pulang haji, tidur di jalan besar kek. Ya, kebo aja di kandangnya, dia mau tidur di jalan besar. Tidak wajib itu. Ya, jadi syaratnya dia mampu membayar ONH dan persiapan untuk ke sana dan yang ditinggalkan. Kalau belum jangan, aduh saya belum haji nih, nggak usah. Ya. Kan hanya haji aja persyaratannya manis tato'a ilaihi sabila. Ada syaratnya, yang lain kagak. Misalnya rukun Islam ada 5. Arkanul Islami khamsatun, syahadatu alla ilaha illallah, qaumus shalah, ita'iz zakah, apa lagi? Shaum Ramadan, hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Yang lain kagak ada. Enggak ada apa? Enggak ada syarat. Rukun Islam 5, pertama syahadat, 2 sholat, 3 zakat, puasa Ramadan, pergi haji kalau mampu. Tuh, ada kalau mampunya. Ya, syahadat apa enggak ada. Oleh karenanya kita tidak harus berpayah-payah sampai susah banget mau haji, enggak usah. Ya. Kalau udah waktunya duitnya banyak ya haji, kalau enggak ya enggak. Gitu. Jadi apa tuh syaratnya? Ya qadiran, mampu ala jami'il mu'an, semua biaya. Semua biaya. Apalagi haji sekarang kan biayanya mahal bener. Allati yahtajuha, biaya itu yang dibutuhkan linafsihi, untuk dirinya sendiri. Ya, kan kalau dia haji untuk dirinya, dia harus punya ONH, dia harus punya persiapan untuk makan di sana, dia harus punya persiapan untuk pakaiannya. Itu buat di sendiri. Terus apalagi? Wa wallati yatrukuha liyali, dan keluarga yang ditinggalkan. Keluarga ditinggalkan, dia punya apa? Misalnya bini 4, waduh. Maka tiap-tiap nafkahnya itu wajib dia. Anaknya ada 17, 4 istrinya. Ya. Nah, untuk makan anak, kalau itu mampu wajib. Sekarang dia doang punya duit, istrinya ditinggalin kagak ada, anaknya mau sekolah kagak ada, tidak wajib. Gitu. Jadi sungguh susah gampang haji. Gampangnya ada, kalau nggak ada duit nggak pikirin, ya. Nah, kalau ada baru berangkat. Apalagi li wa atba'ihi, dan pengikutnya. Maksudnya pengikutnya siapa? Ada ponakannya ikut dia di situ. Nah, kan biasa ya. Ada pembantunya ikut dia di situ. Ada lagi famili-familinya ikut dia di situ. Maka setiap orang yang ikut dia, biayanya harus ditinggalkan baru dianggap mampu. Makanya manistato'ah, arti istito'ah di dalam haji banyak. Apa umpamanya? Pertama keuangan, ya, finansial. Kemudian duitnya ada, orang yang sakit, itu termasuk tidak mampu. Orangnya duitnya ada, badannya sehat, kendaraannya kagak ada. Ya misalnya ada pesawat yang lagi bagus, itu tidak mampu, tidak dosa. Ada lagi semuanya ada, ya. Apa? Duitnya ada, badannya sehat, pesawatnya ada. Situasi kagak aman, dilarang untuk datang ke Mekah karena kondisi aman. Kagak, itu namanya tidak mampu. Besokannya meninggal, padahal belum melakukan ibadah haji, gugur kewajibannya. Ya. Kita tidak boleh ngambek atau berangkat, wah gue budak dah ngaji, ya. Haji, emang haji urusan kita, urusan Allah, urusan Allah. Itu berarti tidak meyakini. Saya lihat nih si Ook nih kagak haji-haji, kagak ngaji-ngaji nih. Saya sih kagak tahu apakah dia kurang sehat, ya kita doain. Memang dia udah 2 kali kalau kagak salah ya, mau berangkat haji kagak jadi-jadi lagi. Andai kata besok jadi, biayanya naik, ya, kan tambah marah-marah lagi. Ya, ya kita nggak boleh. Emang urusan kita kan itu di luar kemampuan. Kita ikhlas, kita ridho. Allah telah menggugurkan kewajibannya. Ya, udah nggak dituntut lagi. Ya, syukur sih besok badan sehat, ya duit ada dan semuanya mampu, ya berangkat. Ya kita doain kayak gitu. Banyak yang emang sekarang anak saya tuh yang tertua, anak saya semua saya daftarin termasuk Denny, udah saya setorin. Kemudian pertama dia akan berangkat 2000, sekitar 2025. Dilihat lagi mundur 2030. Lihat lagi, mundur lagi 2035. Ini permainan setan nih. Orang lagi antre, ada yang bayar pakai duit diselang. Ini kan dosa besar itu. Nah, makanya jangan mempersulit orang ya, dalam haji. Ya, sekarang ya kita nggak tahu dah, ya, sebab semua apa diobjekin sih. Ya, jadi kalau yang nggak kuat haji, bukan nggak kuat, waktunya terlalu lama, ya, sama biayanya besar, tapi dia kewajiban umroh. Sama haji seumur hidup sekali, umroh seumur hidup sekali juga. Nah, makanya sekarang umroh ya, ya lagi pada ya berbondong-bondong mau umroh. Itu syukur ya, berarti mereka itu menyadari akan kewajibannya. Wajib masih lama, umroh aja. Lalu ada yang umroh sekali, 2 kali, 3 kali, ya nggak apa-apa ya. Tapi yang wajib tetap sekali. Orang udah haji sampai 2-3 kali, yang lain sunnah, yang wajibnya cuma sekali aja. Kemudian wat baik min khurujihi, dari keluar rumah, min khurujihi min baladih, dari keluar dari kampungnya. Biasanya kan apalagi orang daerah kalau mau haji, kemudian yang apa berangkatnya di Cengkareng, ya. Dari sana kemari tuh naik bus dulu, ya. Biayanya banyak. Di sini nginep dulu. Nah, makanya di sini bilang kalau dia punya biaya, min khurujihi min baladi, dari keluarnya dari kampungnya. Itu di Cianjur, ya tempat saya bangun, tempat kita bangun masjid. Di sana tuh ceritanya kalau ada yang mau berangkat haji, tuh seminggu diarak tuh ke kampung-kampung. Oh. Emang apa? Saking jarangnya yang berangkat haji. Kalau ada orang kampungnya girang betul, doain betul. Nanti pulang begitu juga. Ya, ya. Bisa-bisa haji cuma 40 hari, arak pulang bisa 3 bulan. Kagak kerja. Ya. Ya, saking girangnya begitu. Apalagi kalau kita lihat kan di TV budaya-budaya daerah yang ya kalau ada anggota keluarga mau haji tuh sampai kayak gitu. Di sini makanya dibilang min khurujihi min baladihi hatta yarji'a ilaihi, sehingga pulangnya dari keluar rumah sampai pulang. Kalau sekarang kan orang haji seumur bayem kan, orang nanam bayem berapa hari? 40 hari. Mau pergi nanam bayem dulu, pulang betik. Ya, 40 hari. Kalau dulu ada yang 7 bulan. Terus kemarin yang ramai dah tuh 3 bulan. Yang 7 bulan kapalnya sekedup namanya. Saya dengar cerita dari di waktu saya kecil, rumah saya dekat Kong Haji Tasa, Kong Haji Tasa yang cerita. Dia itu 7 bulan, ya. Kapalnya nggak pakai mesin, pakai layar, tergantung angin. Dari jauh angin kemarin, ente udah deket tuh, angin baik, balik lagi. Itulah makanya. Nah, kemudian sesudah kemarian dikit, kapal laut tuh yang paling ramai dulu Gunung Jati. Ya, pas Gunung Jati itu ada lagi Pasifik Abeto, Bella Abeto, ya, Abeto semua. Ya, ya. Nah, sekarang nggak ada lagi kapal laut, adanya kapal udara, pesawat udara. Pesawat udara itu ada yang pesawat khusus, misalnya kalau Indonesia Garuda. Kalau Garuda kita terbang ke sana 9 jam, tidak istirahat, tidak ngasuh-ngasuh banget. Ya, tapi kalau yang pakai kapal lain, Batik, Lion, kapal itu mesti transit dulu. Ya, ya saya transit di Abu Dhabi pernah, tahu satu lagi di mana pernah, ya, ya. Sebab transit itu juga untuk meringankan biaya, nyari keuntungan KBIH, ya, ya, atau travelnya gitu. Kemudian hatta yarja'i wa ala rukubid dabbah, dan naik kendaraan. Sebab apa? Di sana itu kendaraan di kota Mekah dulu kagak ada, adanya onta. Kita mau kemana naiknya onta. Kalau di Jakarta kan seperti sekarang taksi, bajai, angkot. Di sana ya kalau sekarang baru ada. Dulu makanya nih kitab ini dikarang tempo dulu kayak begitu. Ya. Kemudian fi dhihabi, pada perginya berangkatnya, warujuihi, dan pulangnya, min ghairi masyaqqatin syadidah, tanpa ada beban yang berat. Masyaqqah tuh artinya tanpa repot bener. Di sini diartikan apa? Payah yang amat berat. Payah yang amat berat maksudnya kayak apa? Ya. Mau haji sampai jual-jual rumah, sampai ngutang, sampai minjem duit orang. Ya. Lagi haji berpikiran duit orang nih, kalau gue mati yang ganti siapa? Ya. Pulang pas sampai rumah bingung lagi, udah pulang udah haji, ya, gimana gantinya? Itu masa, makanya dianggap yang itu belum mampu. Ya, ya jadi sampai-sampai min ghairi masyaqqatin syadidah, tanpa susah payah yang bersangatan. Ya. Kalau susah payah benar, ya, ya jangan lakukan. Lagi pula haji ya lama benar. Saya tahun berapa ya haji yang bareng bapak saya itu? Oh 70. Itu seumur Denny persis itu. 90. Ya? 90 ya, tahun 90. Ya, itu bapak saya, ibu saya berangkat haji. Saya kepengen gitu. Saya punya mobil waktu itu, mobil Kijang Doyok. Saya jual mobil saya 5.250.000. Pas banget setoran haji. Waktu saya haji itu 5 seperempat. Makanya orang bilang saya naik Kijang ya. Tapi duit saya jual 5 seperempat, setoran aja 5 seperempat. Tinggal buat nyari bekal susah. Jadi, terus istri saya mau ngikut juga. Nah, baru dah tuh saya jual TV, saya minjem ya. Ya akhirnya ya berangkat juga. Padahal nggak pakai daftar-daftar waktu itu mah, ya. Ya langsung aja berangkat. Rupanya memang waktu saya mau berangkat kelebihan duit saya. Ya buat haji udah, setor, ganti orang udah, apa? Hanya saya tinggal di rumah, di bawah gerobok saya taruh. Ya artinya makanya alhamdulillah saya lihat, wah kok haji makin banyak dapat duit. Alhamdulillah saya haji kedua, haji ketiga, ya. Umroh lagi. Ya kalau saya hitung ya alhamdulillah 7 kali sudah. Ya sebab apa? Seneng saya. Makanya kalau bapak punya mobil apa, jual setor haji, nanti pulang beli mobil baru. Ini tuh yang janjiin ya bukan saya, ya bukan dealer juga bukan. Allah janjiin kayak gitu. Cuma hajinya ikhlas aja. Ada haji orang jual mobil, gurunya suruh jual mobil, dia pulang. Di Mekah berdoanya begitu di Multazam, ya Tuhan, saya jual mobil nih ganti ya. Emang Tuhan deh. Nah, jangan haji aja ikhlas. Nanti Allah yang kasih jalan tanpa kita merengek-rengek minta ganti mobil. Inilah orang yang berdoa kepada Allah disuruh maksa, tapi jangan kayak gitu. Bahkan ada orang diajarin untuk memaksa, ya Allah saya punya utang banyak, bayarin gitu. Udah 2-3 hari belum juga dibayar. Habis itu ditanya tempat tinggal, udah dibayar. Ya lu yang ngutang nggak bisa bilang, diganti Tuhan bayarin. Terakhir ngambek, ya Tuhan emang gak percaya, lihat nih bonnya nih. Sama Tuhan diunjukin bon utang. Nah ini yang salah pengertian. Pokoknya segala-galanya ikhlas, ya. Nah, termasuk haji. Ya, fa in syaqqa alaihi rukubuha. Maka jika sakko sulit, di sini payah dibilang, alaihi rukubuha, atas orang yang mau haji itu kendaraannya, ya fayustaratu ayaqdiru alar rukub fi syakkin, apa tuh, mahmilin ya, mahmil apa, fayustaratu disyaratkan ayaqdiru, dia harus bisa alar rukubi, naik ke kendaraan, fi syakin mahmilin, sakin dalam kepayahan, dalam kesulitan, ya. Di sini mahmilin tandu, di sini artinya apa mahmilin? Apa tuh arti mahmilin? Amil sendiri gitu ya? Hah? Mahmilin diartiin apa? Amil. Amil dalam kurungnya? Iya, makanya sendiri apa tuh? Tuh sekedup, iya. Mahmilin ya sekedup, kenal nggak sekedup? Rumah di atas onta. Itu sekedup namanya. Jadi orang itu kalau orang haji tempo dulu, dia naiknya sekedup. Apa sih? Tandu. Dulu onta itu dibikin atap, kayak payung gitu atap. Makanya Kenapa Al-Quran berkata, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa?" Kamu lihat nggak unta? Kamu pikirkan kagak unta? Unta itu disebut sapinatus sahra, kapal padang pasir. Sebab apa? Orang bisa bermalam-malam, berbulan-bulan di atas unta. Dan keistimewaan unta, dia tahan minum berhari-hari bahkan bulan. Sebab dia punya kantong air serep. Jadi kalau kayak kita apa tuh? Radiator. Radiator. Kalau ban ada serep. Kalau air, misalnya kita udah minum, kita bawa sederigen. Itu kan minum apa tuh? Serep gitu buat. Kalau onta dia punya kantong air serep. Makanya dia tahan tidur, tahan haus, tahan lapar, dan cerdas otaknya. Cerdas otaknya, sekali dua kali dia ngerti jalan sendiri, pulang sendiri. Sehingga karenanya yang namanya sekedup onta, di atasnya ada semacam tenda, lalu yang punya tidur aja udah. Pas keluar di rumah yang punya tidur, bangun-bangun udah sampai, walaupun jauh kayak apa. Nanti pulangnya kalau andai kata tuannya kagak mau pulang, ontanya suruh pulang, dia pulang sendiri nyampe rumah. Makanya kata Allah, tidak kamu perhatikan bagaimana Allah menciptakan onta. Jadi binatang yang paling sabar. Emang kalau onta mau disembelih kayak kerbau diikat, kayak kambing dipegangin, kagak. Gimana onta diri? Hah? Lalu di garis nih, di apanya? Di dadanya, di garisnya, seret pakai pedang. Ya udah tuh darah ngacir, netes, netes, netes. Entah dia lemes, udah, ya udah. Begitu cara nyembelih onta. Binatang paling sabar. Ya, makanya namanya mahmal. Di sini disebut mahmili. Ya, mahmali sekedup. Nah, makanya di sini kurungnya sekedup. Tapi bapak nih saudara ngerti nggak sekedup? Hah? Baru dengar. Oh, begitu ya. Kalau saya dari dulu tuh belajar madrasah tuh ada sekedup mahmali, mahmili, ya. Ya. Jadi apa maksudnya di sini? Seseorang yang mau haji itu dia mampu naik kendaraan pergi dan pulang yang tidak sangat merepotkan. Kalau orang stroke misalnya, naik sekedup, naik onta, repot nggak kira-kira? Nah itu enggak, jangan haji. Makanya syaratnya di sini min ghairi masyaqqatin sadidah. Fa in syaqqa alaihi rukubuha, apabila dia repot mengendarainya, ya nggak usah. Wa yushtaratu ayat ala rukubi syakki mahmilin, dan syaratnya orang yang mau haji ini mampu mengendarai, ya, pada sekedup yang sulit dikendarai. Sulit naiknya susah, sebab onta itu tinggi. Ya. Dia kalau orang ini tidak sanggup naik sekedup, sehat badannya apa, tapi takut naik sekedup, nggak wajib haji. Nah, gitu. Kemudian mahmilin itu dan mudallalin. Mudallalin di sini diartiin diberi naungan. Ya, onta yang dibikin atap, itulah sekedup. Bahasa Arabnya mahmil, boleh mahmal. Ya. Kalau belum ngerti sekedup, ya onta yang dibikinin apa? Naungan, iya, bikin atap. Jadi di situ nanti yang punya onta tidur aja, ya. Nah, sekedup. Hujan kehujanan, panas kepanasan, udah. Nah, itu mahmil. Sekarang orang yang mau haji nggak sanggup naik itu, nggak wajib. Apa tandu, apalagi yang bapak kenal apa namanya? Ya, mahmal, sekedup atau tandu mudallalin yang bernaungan. Artinya yang beratap, onta yang beratap itu namanya mahmilin mudallalin. In ta'adza bil harri, ya, jika ia terganggu dengan panas, maka untuk tidak kena panas, onta itu dikasih atap yang namanya sekedup. Awil bardi atau dingin. Kalau udah ada atap, ya otomatis nggak kena embun, nggak dingin. Nah di keredongan anget dah. Ya. Nah, itu namanya sekedup. Ya. Kalau kita apa tuh ya begitu. Kadang-kadang di orang-orang di Jawa gerobak ditarik sama sapi. Hah? Iya, dari rumah-rumahnya, ya. Kadang-kadang tuh diajak anak kedua, anaknya tidur aja di situ, pules banget ngorok. Panas kagak apa kagak. Sapi juga kadang-kadang yang sudah terbiasa tahu jalan kemana. Nah, kalau di sana onta. Lalu kalau gerobak dipakai atap, bukan sekedup namanya, apa kita sebutnya? Delman. Apa? Gerobak sama delman naik. Ya, itulah. Ya. Kalau nggak kena sekedup, tentu sekedup. Onta yang dikasih atap. Ya. Namanya mahmilin mudallalin. In ta'adza bil har. Ya, dia berlindung pada saat panas. Awil bard atau sangat dingin. Fa in syaqqa alaihi rukubu, kalau dia payah betul mengendarainya, artinya kagak bisa. Mungkin karena tinggi, mungkin karena takut, mungkin karena ngeri. Ya emang kalau misalnya tuh sekedup onta, andai kata dia berdengku maka naik. Kalau dia bangun, dia jungking, itunya miring. Entah dia miring. Makanya ada orang yang kagak berani, payah betul. Nah itu tidak wajib untuk haji. Jangan pun naik onta. Orang naik perahu banyak yang takut. Naik perahu tuh di air kan ada ombak. Ya. Saya pernah dulu Haji Yusuf namanya, ya. Udah mau nyebur aja ke laut, ya sebenarnya tambah bahaya. Dia takut perahunya tenggelam karena ombaknya tuh. Ya saya naik, saya Haji Madani, dia bertiga. Nih, ini udah meringsang bener mau nyebur ke laut. Jangan, dia bilang. Di sini belum tentu mati. Nyebur ke laut pasti mati. Saking ketakutnya, ya udah pegangan merem kayak orang beranak kita udah ketawain aja berdua. Sampai ke daratan tuh selamat kan. Artinya kalau begini model kayak gitu nggak wajib, takut apalagi naik sekedup gitu. Jadi ini lagi bicara soal haji pada zaman dulu. Sekarang udah nggak ada lagi nih cerita kayak gini. Sekedupnya juga kagak ada sekarang. Udah jadi Mercy. Ya. Kemudian ya rukubu fihi fa'alea saririn, tuh di atas balik, oh di sini sarir di ranjang, ya. Ya, bukan ranjang yang ada itu balik, orang dibikin dari bambu. Ya. Sarir yahmiluhu rijalun, ya, yang dipikul oleh beberapa laki-laki. Nah, ini ada lagi bukannya binatang tapi onta. Kenapa onta binatang dede juga? Bukan binatang tapi orang. Bikin ya kayak apa? Ya kayak sadu, ya. Nah, kotak 4 bikinin. Cuman yang panggul orang 4 orang. Nah. Tandu. Apa namanya itu? Tandu. Kalau yang bawa orang, sekedup. Kalau yang bawa onta. Ya. Kayak itu. Rijalun. Fa in saqqa alaihi rukubu aidon. Kalau dia juga payah kagak berani naik itu juga, ya tidak wajib haji. Emang kenapa? Orang manggul 4 orang, ya bisa aja di jalan itu tadi bercanda di jalan miring aja, takut. Kalau bapak kira-kira naik tanduk berani nggak? Ada gubuk dipanggul sama orang 4 orang, ya. Kita suruh naik, ya ngeri-ngeri dikit, remnya kagak, klaksonnya kagak. Ya, itu namanya tanduk. Sekedup gitu juga, ya. Ya, tapi Allahumma shalli wa sallim wa zid wa alim wa an'im wa tafaddal wa barik.